yazi xa uyijani befamba zikhona nje ezinye izinto ongafumanekiyo kuzo. Uboya amagama athile befamba bekutuka i-vocabulary yejani. So Buddha chapter akeze boye ufumaniseka umuntu esithi yu andadikwa ze nimele picture yakho uroya namehlo mozimba nqondo yo hayi siso ngibona esinye isimenxe lapha kumekasi sibhale pha ku Facebook ba suddenly I'm in the mood ndithi hayi ayifocus kwedini ijana ina mood zintoni ngo phofu peak ezimenxe zalamadodeni uyazi ufike ezithe egabhini zeft kwezi zigaxa zaba Facebook all fucking njani ufike isithi singapha ngoku hayi chomi yasiphelelanga esi story aziphoswa into zithetha nesidubada fonini zazi okay baka S no L baka M ayibona ku-social media bayehanyani yakhona amadoda anxiba iblomasi but ke nabantu nabo shem yo abazi ungathandwa beze ezozimenqa zamankazana bazizo ke fundini yo anyway this coming Friday guys nge-28 kaMarch sisegooks ePistos Lounge kasi comedy night kuzaba mnandi bus hostwa ngikhaya mdaka KG uzabe khona Keenan Sef nesasimenqa sangapha Eastern Cape singakamiyo Dr Ndlozi from Temu unayo yena shem la English xa ubethwa nje la charisma ka Dr Ndlozi wamanyani but ke asikho lapho namhlanje man guys